damdamu kain ka na sirupat kas kamalatay dalaya nga nangalsim kaniya sa ginaw biyak ko matay kay arigak ludikan makurus atay pagtungpalan anan men tapintas mo ay ngingutem launay imet kumanaya sa likwa nudom tengni patay agayat kaitan nakasad sa diwampay yan tangay at tuyak ngagkarigagay Kay didamdamu kain ka na sirpat kas kamalatay dalayap anangal sempaniyat sa ginaw biyak ko mantay kay ariga ludikan makurus patay pagtungkalap anan wen tapintas mo kain hingutem unay imet kumanaya sa likwa nodom tengni patay agayat kaitan akasat sa diwampay yan tangay at tuyak nga agkarigagay anan yung tapintas mo nga hingutin unay imet kumanaya sa likwa nodom tengni patay agayat kaitan akasat sa diwampay yan tangay at tuyak nga agkarigagay yan tangay at tuyak nga agkarigagay anan wen tapintas mo kain hingutem unay imet kumanaya sa likwa nodom tengni patay agayat kaitan akasat sa diwampay yan tangay at tuyak nga agkarigagay anan wen tapintas mo nga hingutem unay imet kumanaya sa likwa nodom tengni patay agayat kaitan akasat sa diwampay yan tangay at tuyak nga agkarigagay yan tangay at tuyak nga agkarigagay anan wen tapintas mo kain hingutem unay imet kumanaya sa likwa nodom tengni patay agayat kaitan akasat sa diwampay yan tangay at tuyak nga agkarigagay anan wen tapintas mo nga hingutem unay imet kumanaya sa likwa nodom tengni patay agayat kaitan akasat sa diwampay